Semua anang lari. Diau diri aja kita, anang baka nembiak Belanda kin kia. Ya aku sipat siku-siku kita legi. Dini alai kita nyimpan duit, beri ke kami magang, ka kena kami raun ke menua Jipun duitnya. Nuan anang macam-macam aya sekuriti, pedis nuan jamah aku legi. Simpan duit dalam big nya, simpan mayuh gi ke, enda cukup bagi kami tiga legi, anang bangat encadi. Ni kita bala urang jai, anang mayuh ulah kita, nyerah aja enti enggai pedis. Nama ga ngenyampat nya pulis ke datai, iga enda nganti kitai ke tembu nyimpan duit ko aku. Oi kita pulis! Anang nangkap kami kita, enti enda legi indai tuai tu aku ambi ke bini. Eh salah, aku timbak. Nama enda utai ke dicapuh ke sida kini. Eh. Urang berebut ka ngambi duit bantu perintah jangka ke aku. Ya sapa ga urang nyin neh, nyau bebendang chura kuning. Apu, kada enda agi mit suba balat sakit kuning iya tu jangka aku. Anang irau kita semua, aku penyaga pengelikun menua udah datai, aku meh Kapten Sarawak. Ya lapa nuan ngelaun nya Kapten Sarawak, ari tadi kami tu begau, kini ke penunga nuan. Hahaha, minta ampun aku tuan pulis, tadi aku enda sempat makai, nyau rapar perut. Bos, mana amai bau mi laksa baru Warden? Ulih aku makai dulu. Ceh, anang seredah, enda meda pulis mayuh baru Warde. Eh, bos peda nuan nyin, lapa utai nya enggai enda masuk bingga. Ah. Lapa gak kaban dek sikunya? Ah, iya. Iyanya takut ke mayau. Suah luput ya enti tersedut ke bulu mayau. Siku udah meluku, tinggal dua iku agi ka diatur. Nama utai nyin, te baka nyamai dipeda. Anang macam-macam, nadai ari tua tu. Nyamai amai kuih nyin, perut aku nyau rapar amat tu. Manah ngisi perut dulu, ulih mulai ke pengering tubuh. Enti nuan rapar kaban, empa meh laksa Sarawak tu, nyamai amai benung angat. Eh, kemaya dik ke tama kitu, anang mansang. Timbak aku legi. Manah amai laksa nya woh. Nyah, aku nemu nuan benung rapar, empa nuan tu. Nyamai amai me tu tuan. Terima kasih au. Meri aku mimit bos. Tetenguk meda laksa nuan nya. Ceh, duduk jenuh aja nuan, ya aku timbak legi. Lapa nuan makai me maya tu? Alah ditundi Kapten Sarawak ko aku. Rapa amat perut aku tu. Nadai guna-guna nuan Kapten Sarawak. Ngachau amat. Uji te diau aja ba rumah meda TV neh. Anang irau kaban, aku ukai datai ngachau tang ka nulung bala kita aja. Anang main-main agi dik Kapten Sarawak. Aku enggai tundi dik agi. Pedis dik jamah aku legi. Deka nginti ba tebing pendai, bulih siku ikan tenggiri, pendiau diri mesti ka diperati, zip tebuka pan enda nemu diri. Baka anak mit, zip tancut diri empu pan enda ingat ditutup ko aku. Tapi apai indai ya suba nadai kala ngajar kini. Peda nuan ticak nyin besai endar. Ai, enda patut bukut baka kaka style style selpondan pan luput. Ai, udah ambis kena tancang bala sida empangup ke encuri tadi pia. Sepi asai sida. Uji teh tinduk aja ba rumah. Terima kasih semua sigi udah tanggung pengawa aku laban aku meh ke nyaga pengelikun menua. Terima kasih Kapten Sarawak. Baka ni nuan nangkap sida nya tadi? Kadang-kadang ngalah ke urang jai ukai semina nyamah sida aja. Ka pandai mudik sida. Hehehe.